Aykut Bey hoş geldiniz. Hoş bulduk. Şimdi biz size 5-6 ay önce horlama protezi takmıştık. Evet. Siz her şey yolunda gidiyordu ama sonra köpeğiniz protezi yiyince... Maalesef. Aynen. Hayvanları çok seviyoruz ama protezleri her zaman kutusuna tutmamız lazım. Onlar çünkü iyiyi kötüyü bilemezler. Şimdi tekrardan geldiniz. Yeni bir tane yapıyoruz. Şimdi ben size bazı sorular sormak istiyorum. Buraya ilk gelmeden önce ne gibi sıkıntılar yaşıyordunuz? Bu hastalık size neler yaşatıyordu? Ne gibi çözümler aradınız? Bunlar hakkında bir... Şimdi şöyle, yaşım 44, özel sektörde çalışıyorum. 2 defa ben uyku apnesi ameliyatı geçirdim. Damakta küçültme yapıldı, ondan sonra küçük dil alındı. Yaklaşık 20 senedir bu rahatsızlığı çekiyorum. İkisinde de hiçbir başarı elde edemedim. Sosyal hayatımı olumsuz yönde etkiledi. Her anım uyku isteğiyle geçiyor. Ama sizle tanıştıktan sonra, tabii köpeğim bunu yemeseydi daha iyi olacaktı ama yani yine eskisine geri döndüm. Bugün de tesadüf geldik. Sağ olun, teşekkür ediyorum sizle. Peki bu evrede ne oldu? O bir ay kullanamadınız. Neler hissettiniz o bir aylık evrede? Eski günlerime geri döndüm. Rezalet, çok kötüydü yani. Psikolojik anlamda. Yani yine uykusuz kalıyorum. Kafa terlemeleri, ondan sonracıma çok sinirli, gergin oluyorum. Bu sosyal hayatıma etkiliyor. Unutkanlık oluyor. Devamlı uyku hali. Yani şimdi yoldan geldim, 2 saat kullanamadım arabayı. O derecede. Arkadaşıma devrettim. Ama bunu taktıktan sonra hiçbir şey kalmıyor yani. Gayet memnunum. Allah sizden razı olsun. Sağ olun. Herkese de tavsiye ederim. Hiç boşuna da ameliyat olmasınlar. Direkt gelip bu protezi kullansınlar diyorum. Sağ olun. Çok teşekkür ederiz. Ben teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Tamam, görüşmek üzere. Sağ olun.